Ó bái, en arekkán rasta asé zano né, ar suror 50 mare endilla ham beci solte bole, hotá no buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onorar loi aró kessú hotábattá hoór ki añárar hodún activist kuala Rohingyar nosol ítarar babote, te ítara dec bidecót mare ki lekér ar ki uskai der, yiánor babote. E zenna uggúa, macállah, añárar Nesilen íbaye cúndor gorí lekí aiyéle hotábattá hoór ehón. Age zendilla hoibó hoók goi, zetún mare gom hoó, híyanore gom hoó foribó mor báiyain. Age no buzó óite fare, ya sóiyi buzónot aiccé, koumor dorot buzí farer. Toi hénolla bóli íbaye ki lekér ki hoór onora fúnor. Toi ziyán tarif híyan borabor. Kiyá attack goille manúic sóiyi gorí sóiyi rastat aái zaibo. Ar uggúa nosol háraf, zenna uggúa Nurullah farar. Accumuye hoó, oncumuye hoó, ítar Rohingyar feçor nosol hísabe Cófikul Anuaró hoó, Nurullah farar. Í kuttaye ki hoódde, ki uskai dedde, onora fúnonne, zanonne, yián beci zorurot. Kiyá añárattú endilla kutta ókkolore, ei Cófikul Anuar, Nurullah farar, Oncomu, NUG-r uggúa advisor. Tóile tabbe goitte goitte hoçé fonto foóñsor goi. Toi añárar báiyain kessú dara foijjé dé, añárar amir sáb óite. Tóile hítaralla kes goríbolla Rohingya koumore uskai didde. Tará Rohingya koumore zulum goijjé, maijjé, tuáñra bamma ókkol, bái ókkol, omuk egana guccí, tuáñra kes do, añára kes tulí diyum, en hoódde, eggúa kutta, Oncomu hoódde ya, Cófikul Anuar, Nurullah farar, cúoror nosol. Tóile mor báiyain, ítara age hoçé gil, yá baade ehón hoçé giyé, age añárare Arkan zobinor mare, añárar baf báiyaindóre, añárar maa bóinaindóre, eéngorí rep goijjé dé, añárar gór duar furat di félaiyé dé, añárar baf báiyain mari félaiyé dé, oinot zalaiyé dé, híyan olikiyóre kuttar fua, cúoror fua, Oncomu zennúa, cúoror nosol Nurullah farar, híte hoçé gil. E thaim ibár mare hítattu hondilla yad aiccé, ar ehón oddúa, aijja 25 tarik oddúa, 1 mac 2026 or mare oddúa, añárare mok terroriste eéngorí zulum goredde. Tóile zulum inor babote kuttar nosole, cúoror nosole Nurullah farar Oncomu Cófikul Anuare honnánor mare leikké, honnánor mare hoiyé, onora honokiye lot faiyó né? Tóile híte aziya uskai dedde, thuore uskai diye fán, Wiratuye uskai diye fán, Barmar terrorist military uskai diye fán. Tóile íte añára Rohingya koumore hoódde, tuáñra, tuáñrare maijjé dé, tuáñrar báiye mari félaiyé dé. Héndilla tuáñrattú sabut fánor report táke dé óile tuáñra aññí kes tulí dibolla ARSA-r commander name, héndilla tarár, ki hoó, sáti óndor name aññí tuáñra kes dile aññí tulí diyum buli hoiyóre, ze hotágin cúoror nosol Cófikul Anuare Nurullah farar. Te zenna Oncomu Accomu hoó ya, NUG-r zenna uggúa advisor tabbe, híte hoódde ín onora fúnonne. Tóile kuttar fua, cúoror fua, cúoror nosol Nurullah farar, híte keéngoríyoró e hotágin ehón aner. Zodi te sóiyi zonom óito, cúoror zonom noóito, te ín age ódode lekí no faittó na, añárare 2012 mare e mok terroriste keéngorí zulum goijjé, keéngorí ottisar goijjé, Oin dóra di zoledde maincóre, loredde héçe, doñloi ar moto kum maredde, híin añára sokór fore dekílam de no ni, e kuttar nosol, cúoror nosol, ite ette hoçé gil, híya kiya no leké? Yá lekíbolla buli te uskai dedde, ye mok terrorist e, yá yó añáráre zulum goredde, añárar fara sári zaibolla hoódde, to añárar maa boinaindóre military gola foribó hoódde, bala zuri zuri thiañ gunari lodde, kuttar fuaye yían hoóñtte leikké, cúoror nosole yían hoóñtte leikké, híin añára leká foittó falla, kuttar nosol, cúoror nosol, hítar maye hámaha Mogor giya fura loiye óibo, kintu ite óiye de cokól odda Mogor dóil onaraz dehódde no ni, hétolla mor báiyain, endila januar ókkolóre, endila cúor ókkolóre, Arkan zobinor mare Ruáingalla zodi ere honíke hotábattára hoódde óile ei cúoror iínoré Allar duhái adde, Allar tháral, fore fán onorá beggíne boddua goró. E kuttar nosol Cófikul Anuar, zenná uggúa Nurulla Farar oñcómu, aiccómu ba onorá beggíne zano, ki NUG-r advisor, tóile NUG-r tabbe zenná loiyé, hotá no buzó mor báiyain, tóile hé kuttaye ze hotágin aner ehón, ze hotágin lekér, onorá báiyain de yíanor mare beggíne abas tulíba buli ummid gorír, incáallah hár uggúa báiyain de e kuttar nosol, cúoror nosol, zenná Cófikul Anuar, Nurulla Farar, hítare, hítar maa óite, baf óite, hítar hát guccí óite, beggínoré cúoror nosolor giya diyóre onorá etek gorí aiyór nam behétor óibo buli ummid gorír. Híjara boin dóri, tar híjara boin inde hodún de fissi fissi boin, buijjó né báiyain? Te inde honíkor bou banai félano re. Onorá no zano né, Natta Zubaijja gua doine accíl de Natta Zubaijja buli hoiyóre, Mongdur doine nam gorá né. Tarár decór koum buijjó ókkole, ítara loiyóre bout bosór zindigi banail de no né. Te ítara yó to añárar honó uggúa Ruáingar koum buijjó ókkole, e endila fuain loiyóre zindigi banai félaibo de re báiyain. Añára yián gala dur, maite mari gala bala gore, fissi fissi fuain inore mara foribo niya. Inore honíke bou banai félaibo de re báiyain. Hotá no buzó? Islam ar jaiz no de re, kaferor ikká jaiz asé de no báiyain. Kafer ókkole jaiz diye de no, morot fuain morot fuain biya gorí faribo buli hoiyóre. Ítare ikká félai diya foribo de re. Onorá yián no zano ni, eddur kela hobor. Mari féla foribo, bála no, ítara mari féla buli hoile, ó mari, añáre damot uicce de no hoibo niya. Te endila fuain dóre, ó hoóidde endila ya. Natta Zubaijjare zendila Mongdur doine hoógga koum buijjé, bout bosór zindigi goijjé, te ítare loiyóre ódode endila kembot mariye bout báiyain táibo, yá yó zindigi goródde óibo, iín endila fuain. Hotá no buzó báiyain? Iín hono morodani fuain no, hotá no buzó? Te honíke ódode iín loiyóre ódode zindigi gorór óibo, e endila fuain na. Thani thunire buzí félaiba de re báiyain, buzí ekkolé te buzí giyé goi. Zetará no buzé, ami to sual juab iín ki hoilé óibo ba. Te yián hoi no faibolla buli clear gorí hoilam de re báiyain. Ó báiyain, arekkán rasta asé zano né, RSO-r 50 rim mare endila ham beci solto bole, hotá no buzó? RSO-r 50 rim mare, ziín RSO-r 50 rim accíl, onorá to hoi faro. Héçe beca beci solto, kintu naki 50 rim kintu neille de fuain hono hoibo, hotá no buzó? 50 rim, iínottú RSO-r 50 rimtú 50 rim mari di bolo. Iín, RSO-r 50 rim direct zenná Daktor Yunus asé, rasta iín beci fosón gore bole. Hoi no fare bolla. Te endila beca beci fúinnilam, iín añára fúinnilam de okto hodún accíl. Hotá no buzó báiyain? 50 rim mare beci, endila fuain dorhar bole. Daktor Yunusor 50 rim mare félai de óiba. Fuai bare. Bos, eddur óile de óibo. Hotá no buzó báiyain? Te no buzíle buzáibolla kucíc no goijjó báiyain. Buzíle buzí zaibo goi, buijjó né? Te Daktor Yunusor, zenná koumolla ham gorír bole hoiyóre Daktor Yunus goittí de. Koum besaiya. Te hítar 50 rim mare endila fuain beci dorhar bole. Te héçe endila fuain, héçe nelam mariba de re onorá. Ke 50 rim ba salu asé hísabe endila fuaindor dorhar beci. Te incállah buzí faijjó buli mone gorí báiyain.